phooj ywg na, tsam no ces twb tsaus ntuj twb tsaus ntuj ib ntsis los xwb mas. Cov niam tsev pheej muab muab rab txheeb zis me ntsis no ces yog thiaj mus deb qhov tshuaj coj los ua rau nws noj na. Txhua lub tsob tshuaj rau qhov no ces tuaj de na, nyob vaj no ces tej tsob tshuaj rau qhov no mob tas zog. Cov tshuaj no yog tshuaj zoo mob plab txheeb zis na. Cov poj niam li cov txiv neej los ib yam, leej twg muaj mob plab txheeb zis no ces muab cov no coj mus de peb lub ntsis xwb na. De peb lub ntsis ib yam li no xwb os. De peb lub ntsis no coj pes hlab dej sov so rau nws haus xwb ces tus ntxim ces zoo hlo li ntag na. Tus mob mob li no ces de kiag peb lub ntsis coj los ua hlab dej sov so haus xwb ces zoo hlo cuag li, rho saus li thiab. Yog tus haus na, tus kuv ces ua li ntawd, haus kiag ib nyuag khob xwb ces zoo hlo li lawm. No kuj yog ib tsob tshuaj zoo zoo tas zog na, coj los cog rau hauv vaj li no tau ua tshuaj nyob hauv tsev thiab, ib tsob tshuaj zov tsev thiab na. Cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws, tsob no tseem thov pab tim ib tug niam tais coj los cog xwb, nyuam qhuav ciaj li no xwb na. Los muab tsom tsom rau nej cov niam cov txiv tau saib xwb os. Twb tsis paub tshuaj tab sis mas vim yog yus mob ces yus ho mus nrhiav los ces ho zoo lawm ces thiaj muab cog cia ua tshuaj xwb. Cov niam cov txiv los saib li no na, peb pais rov qab pais ua hmo noj npaj hmo noj lawm os. Cov no ces tsaus tsaus ntuj lawm kab cov nab ces, cov niam cov txiv rau cov phooj ywg sawv daws na yom, hmo no ces los ua ib qho tshuaj li no rau kuv tus niam tsev haus na. Muaj ntsis mob plab txoov zis thiab ces ua qhov tshuaj no rau nws haus na. Cov tshuaj no yog ib cov tshuaj ntsuab xwb, zoo zoo tas zog na. Yav tag los no kuv kuj siv lawm, ces mob mob tas zog tab sis mas muab coj los siv kiag ua kiag ib qho haus xwb ces yeej zoo cuag rho saus lawm thiab. Nyob ntawm tus nyiam thiab tus tsis nyiam na, nyob ntawm tus haum thiab tus tsis haum yom. Kuv kuj tsis yog tus kws tshuaj thiab tab sis mas vim yog yus mob lawm ces yus ho mus nrhiav los cog ces yus thiaj tau siv yus xwb na. Peb mus hlab tshuaj rau kuv tus niam tsev haus na cov phooj ywg na. Hlab tshuaj tso na cov phooj ywg na. Dej kub xwb na cov no. Dej kub ces muab nws hlab cia rau lub khob li no ces ib pliag kom txias ces mam li coj los haus xwb na. Cov niam cov txiv los rau cov phooj ywg sawv daws tib si na yom, lub sij hawm peb tos cov tshuaj tsis tau sov, dej tseem kub kub ces muab sij hawm no coj los tham me coj los sim ob lub ris thiab yom. Hnub no kuv tus niam tsev kuj txiav tau ob peb lub ris rau kuv thiab ces muab sim seb puas zoo na. Nej cov niam cov txiv los nej txhob xav li cas nej ho nrog raws raws wb saib cov khaub ncaws lawv cov ris thiab na. Hnub no yog ua los ntawm peev xwm ntawm kuv tus niam tsev na, nej ho caum caum saib wb sim thiab. Hnub no yog lub ntsuab na, yog lub ntsuab, hnub no yog lub thawj lub, lub ntsuab no kuj zoo kawg thiab, kuj haum hnav tab tom haum hnav zoo zoo hnav thiab. Ces hnub no lub txim ntsuab zoo kawg li na, tab sis coj mus rau lub tom ntej. No ces yog lub txho txho lawm na, lub txho txho lawm, kuj zoo kawg thiab. Koj niam koj puas nyiam mas? Nyiam kawg mas, saib koj puas nyiam xwb mas. Kuv ua ces kuv yeej nyiam. Zoo kawg na cov phooj ywg na. Ces lub twg los kuj yeej zoo thiab. Ces tej thaum thiaj tau hnav mus hauj lwm thiab. Ces cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv na, hmo no ces kuv tus niam tsev wb los sim cov khaub ncaws me ntsis na. Ces kuv twb sim tag ob lub ris peb lub ris lawm thiab ces nws ho los sim cov khaub ncaws uas poj niam na, cov khaub ncaws poj niam thiab es seb ho puas zoo. Tseem yog lub tsho xwb na, tseem yog lub tsho thiab twb tsis tau tim khawm tag ces muab sim seb puas zoo xwb na. Nej cov phooj ywg nej sawv daws nej ho nyob hauv tsev ces lam ua ua tej no lam muab sim sim rau nej sawv daws saib xwb os. Nej txhob xav li cas na, leej twg ho nyiam no los hais wb mam ho ua ua rau nej thiab. Kuv tus niam tsev kuj muaj peev xwm thiab nws kuj ua tau zoo nkauj kawg thiab na. No tsis yog lub tsho xwb na no. No yog lub tsho xwb ces kuj zoo nkauj kawg. Nej cov niam cov txiv nej ho raws raws wb saib thiab. Koj niam koj sim cev toj mus los? Wb ua tau muaj ob peb ke thiab tab sis mas ua tau ces lawv nqa lawm, ua tau ces lawv nqa lawm thiab ces twb tsis nco muab thaij cia thiab. Ces hmo no ces ho tag kis los yog tuaj nqa lawm thiab ces thiaj muab nws thaij li no cia na. Cov no mas sev loj loj kawg li na. Mas daim sev loj. Cov daim sev loj loj li no ces daim sev no loj loj, daim sev no loj loj tas zog thiab. Zoo nkauj kawg li na. Koj niam koj hnav ko mas koj cob xub tshaj li, zoo nkauj tshaj li os. Zoo nkauj ces lwm hnub mam ua ib ce rau kuv. Npaj siab mam ua ib ce rau mas ua laib tas zog, sim ua rau yus hnav ces ua tsis laib. Yus twb tsis muaj ib ce hnav. Zoo nkauj kawg na. Tig nraub qaum los soj. Lub dab tsho ces zoo. Zoo nkauj tas zog li os. No yog peev xwm ntawm kuv tus niam tsev no xwb na, nws los ntawm no sab tes ntawm nkaus xwb na, kuj yog keej kawg. Leej twg ho nyiam no los ho tham tham ces nws mam ua rau los yeej tau ib yam na. Cov khaub ncaws Hmoob no ces tib co sev loj loj xwb na. Sev loj loj xwb. Nws yeej xaj cov cev ces nej ua sev loj loj xwb ces ua sev loj loj xwb. Ces no nws kuj zoo txawv thiab na yom. Ib yam hais tias ces paj ntaub no ces nws tus qauv loj loj, nws tus qauv daim sev loj loj ces xav lawm daim sev loj loj kawg li tab sis mas tus tswv ho nyiam na yom. Tus tswv ho nyiam ces xav lawm daim sev loj loj. Cov me los kuj muaj thiab tab sis mas cov qauv paj ntaub no ces lawv ho nyiam cov loj loj li no yom. Daim siv loj tiag tiag li koj niam. Hnav kiag li koj mas zoo nkauj kiag lawm ho ntau li. Cov tag nrho peb ces no yog paj ntaub mos dua lug na. Tus paj ntaub yog paj ntaub mos no. Los kom ze ze no soj. Paj ntaub mos xwb na cov no. Cov no yog paj ntaub mos dua lug. Nrad qhov ces zoo li no na, lub dab tshuam. Txaj muag tiag ho. Nraub qaum ces zoo li no na, lub dab tshuam ces ua li no. Hnub no ces ua laib peb ces no xwb os. Tus tib neeg tsev. Hnub ces laib no xwb ces. Poj niam koj mas keej kawg li os. Koj ncaws poj niam los koj ua txiv neej los koj yeej txiav tau ces koj yeej khwv kawg li os. Yog hais tias laib ntau ces no los mas muab sim sim rau nej sawv daws saib thiab. Cov khaub ncaws, khaub ncaws ces kuv tus niam tsev nws yeej ua tus tawm npej thiab nws yeej ua tus txiav tag nrho xwb ces nws ua tus tawm npej ces thiab thaum kuv khoom ces kuv kuj ho los nrog nws txiav rau nws ces nws ua li ho xaws xwb na, kuv tsis txawj xaws ces kuv txiav ces nws mam ua tus xaws xwb ces wb ces tuaj teb tag hmo wb mam li tau pw thiab los tseem yog ua zog rau lawv xwb na cov phooj ywg na. Tseem yog ua zog rau lawv xwb ces twb tsis tau li cas li thiab os. Rau qhov no ces wb yuav tseem mus ua ntxiv na, tseem yuav mus ua ntxiv ib pliag mam li mus so na.